Mwatsuka bwanji amalawa nzanga kwena uli wose umene muli Cliff Chinyama ya video yazulo inausa mapili pachigwa ada Cliff nkhani ya Alexis Kamangira mwalankhula koma simumaonesabe stand yanu komatu ndinalankhula kunena kuti ineyo ndili ndi Alexis Kamangira. So nimaziwa anthu ena ake amene ndithu mmakonda kunyambita mapazi amabwana mumafuna munthu wina aje mumutenge ndithu pakana ndithu akhale ngati ndi mdani wa anthu aja no. Chifukwa zimene zikuchitika chifukwa yani mukunena kuti Alexis Kamangira amatchula mayina ani mayina amene amatchulidwa amene mujamo anthu ake ndi ayani kodi ndi achuma. Okay, zimenezo mukufuna kuti ndikalankhula stand yanga mwina ine ndikhalenso mmodzi wa adani ndi anthu amene aja. Okay, choyamba anthu amene atchulidwa ndi Alexis Kamangira asanapange udani ndi ine ngati ali ndi chotsutsa akanayenera kunena kuti amutsutse Alexis Kamangira. Alexis Kamangira si chigoba, amaoneka amapanga mavideo amapanga yani kuti amabwera malive anthu amamudziwa kuti Alexis Kamangira, ndipo komwe kuli Alexis Kamangira wina lesa utani kokoni akudziwako. Ndefunso nkumati anthu amene atchulidwawo sakupanga naye against Kamangira wanyi. Zosatira zake mwafunse mukumamva kunena kuti munthu ujayo ndi wopenga. Maona ali munthu uja ndi wopenga zimasonyeza kuti munthu ukusowa chinthu chenicheni choti uzipange defend pa chinthu chomwe akulankhula zake musamvere ndi wopenga amene pomwe munthu akulankhula. Alexis Kamangira ali kusukulu akuphunzira, sindidziwa kuti komwe akuphunzirako sakuona kupenga kwa Alexis Kamangira. Komanso sindikunena kuti anthuwo amene atchula Alexis Kamangira ndi corruption, ayi sindikuteronso, koma kuzitsutsa kunena kuti iwo si corruption kuli ndi aino ake eni kupanga naye against Alexis Kamangira. Akena ani manda anamusumirapo Alexis Kamangira ani milandu yake idakali nkoti nawonso anthuwonso amene akutchulidwawo ayinako kuthekera komusumira Alexis Kamangira. For Alexis Kamangira si chigoba. Izizi ndifuna kusindika kunena kuti ine stand yanga ndi ya Alexis Kamangira. Kukakhala kutchula kwa mayina ndi kwa Alexis Kamangira chifukwa choti iyeyo anthu oni amene akuwatani kuti akuwaziwa. So chinanso ine sindinabwere pano kunena kuti Alexis Kamangira akumangotchula anthu mwachisawawa. Ndimanena kunena kuti kuchuluka kwa kutchula anthu tikuyenera tizipanga zinthuzo m'mafenzi kusona kuti tikuyamba pang'ono koma sindimanena kuti ayi akungotchula anthu opanda chifukwa. Mawu amene wene sindinatulusi. Iye Alexis Kamangira akamatchula anthu ndiyoti pali zifukwa, andi zifukwa zake amabwera nazo poyera kumanena kuti ndizachani kuti ndiza corruption. Ndiye kutsutsa kwa corruption kwa anthuwo kuli m'manja mwawo kupanga against Alexis Kamangira tufana amene amatchula mayina. So stand yanga ndafotokoza. 2, Alexis Kamangira kanati azibwera pano azingonda yayi corruption osamatchula mayina. Ndinu nomwenso mukanabwera pamene kuti angoti corruption osatiuza komwe kuchitika corruption ko bwanji. Ndinu nomwe mwanabwera pano manena zitizo kuti zimenezo akutchula mayina ndiye ngwada ayi basi akungotchula munthu wina aliyense.
Ai. Nziko muno muna 22 million. Ana amene akunena ati akungotchula munthu wina aliyense ndizaboza. Chifukwa mayina amene watchula Alexis Kamangira oleti amba kuwerenga apapa sakwana 1000 nziko muno. Koma chifukwa choti mmakhala ndi kaulemu kena kaje kapaderadera ndiye mwina mwa munthu mmodzi mmawerenga anthu chani kuti 3000 malingana ndi mabatimani aja amene amanyambira mapazi akewo. Sinunyoza koma ndikulankhulanso ndi mmene anthu amatani kuti amalankhulira amati kumva ndikosiyanasiyana. Alexis Kamangira akanena Katangale wa ku judiciary akumanena jaji plus amene anapereka tusanaza kuti yani wolandira Katangale ndi wopereka akumatchulidwa. Nchifukwa mwina mwaje mukuona ngati kuti mwina mayina akutani kodi akuchuluka. Fwa sanganene mbali imodzi mufunsanso kuti anapereka Katangale umeneko ndani. Akanenanso mbali ina uri uyu ndi wakatangale mufunsa una kuti kodi Katangale anapangira kuti. Nde in short ndifuna nene kuti stand ya ineyo ndi ya Alexis Kamangira yopanga fighting against corruption. Koma ndimangonena kuti mariski aje chifukwa kuti mariski wakubwera ifwa chani chifukwa kuti dziko lathu lino kuli anthu okonda Katangale kwambiri. Ndi akaona anthu ena aja kulankhula nkhani ya Katangale amafuna kuthana nawo. Moti Kamangira anthu samamuonera kukondwa. Samamuonera kukondwa. Kusamuonera kukondwa kwa Kamangira amaphatikizanso ndi anthu enanso amene akufuna kwabwino amene amafunanso Katangale atatani kuti atata. Chifukwa anthu amene angagwirizane ndi Alexis Kamangira ndi anthunso amene akudana ndi corruption. Anenesi ndi kuti a president kapena dziko tivomere kuna kuti Katangale kulibe ndiyo tonsefe tiyambe kudana ndi ndani kuti ndi Alexis Kamangira. Ndiye inuyo ngati muna kuti akungotchula munthu wina aliyense ndiye tipaseni inuyo mayina amene akupangidwa akukhuzidwa ndi Katangale tipaseni. Chifukwa Katangale alipo ali dziko momwe. Nanga si mayina amene akutenga Alexis Kamangira ndi abodza. Ndiye mulipase anu. Dekani zake. Inuyo ndimangofuna ndipange clear. Fwa ena so amaona ngati kuti ndikunena akhala ngati kuti ndikumu Kamangira ndamutsika ndiye ndangobwera ineyo so pano pamwa chindunji. Kuna kuti no ine stand yanga ndi Alexis Kamangira. Ndikupanga support Alexis Kamangira popanga against corruption. No matter kuti khala tchula abambo anga kaya mbale wanga kaya apanga ndani koma nanga ali kuti pali nkhani ya Katangale kuziteteza kuli kwa anthu kuziteteza kuli kwa abambo ainewo kuti aziteteze mupanga against ndani kuti Kamangira. Yetu ndiye amene akonzeka una kuti Cliff Nyama ndi mmodzi wa iwo tidane naye iyo ndi mbali yawo. Koma ineyo sindingakwirire chilungamo changa chifukwa chonena kuti ndigwirizane ndi makhumucha. No, sindingapange. Anthu amene akuwatchula Alexis Kamangira ineyo ndilibe nawo chifukwa china chilichonse cha person. Ena mwayo timalankhulana, ena mwayo kucheza kumene manamba lawo so ndili nawo mwa anthu ena amene atchulidwapo ndi Alexis Kamangira. Koma zimene zonse zifukwa zokwanira zonena kuti ndikanene kuti china chinso chomwe akulankhula Alexis Kamangira ndi useless. Pale zifukwa zina zomwe kuti mukathe kuona zifukwa zina zomwe anthu akudana ndi Alexis Kamangira. Mwa zina mwa izo chakula kwambiri ndi ubadimani ukwayaza denge akunyoza big man. Ineyo
sine munthu ngati ameneyo, sine munthu ngati ameneyo. Ndili ndi khomo ndimayang'anira za umoyo wanga, ndiye zoti ndingakadana ndi munthu posamumvetsetsa chomwe akulankhula, ndikungosankha ineyo kupanga ignore chifukwa chonena kuti akunena nkhani ina yake yomwe ndikuiona kuti itakhala yolakwika kwa munthu amene ndimacheza naye, kapena kwa bwana anga, kapena kwa makolo anga. Chimo ndi chimo, corruption ndi corruption. Olo itakhala kuti akupanga ndinane kuti ndi makolo anga, ndi corruption, akuyenera kutchulidwa umene. Koma sindingadane ndi munthu wochula uja for no reason, chifukwa choti wangotchula. Koma kwanga ndikuyang'anisa kuti kodi zomwe akutchulazo ndizoona. Ndiye kundifunsa ineyo panopa ndithaona kuti umboni kwa ine ndilibe, koma ndimasatira mwachidwi mayina amene akutani kodi akutchulidwa aja. Sindingabwerenso panopa kumateteza mayina amene aja. Ayi, kuteteza kwa mayina amene aja kuli m'manja mwa ainu ake amene akutchulidwa. Azayese kunena kuti Kamangira Alexius sichigoba. Ndi mmene ine ndilili. Ndiye anthu akamafunsa kwambiri ndimadziwa kuti amakhala akufuna andikankhizire kumene koko m'maudani ndi anthu, chifukwa chonena kuti ineyo ndimayima ndi Kamangira. Ndimayima ndi Kamangira pachifukwa kuti corruption m'dziko muno ilipo. Palibenso munthu amene angakanene kuti azingotchula zinthu za corruption osatchula mayina. Tiziti corruption yakupanga ndani? Ndiye kaganizidwe ndikosiyana. Pali kaganizidwe kena kokolezera udani. Kusoya kuti wina yense amene angampange follow Alexius Kamangira akhale mdani wa anthu amene akutchulidwa. Ndi mmene zimachitira, amachitira mabadimani. Manati uyunso ndi mmodzi mwa iwoto, nanga si mabadimani. Ni ntchito yomwe akuyenera kuti azigwira, azitha kupeza chakudya cha lero. Koma ife enafe I don't care. Timayima pa chilungamo. Chilungamo chokhacho ndiye sitizatani kuti sitizachokapo. Tikuyenera kuyima pa chilungamo ngati dziko kuti tithane ndi corruption. For anthu a corruption iyo amene azitchulidwa ena ndi opsa, ena ndi azibale athu, ena ndi mabwana athu. Ndiye ngati kuti akatchula mbali iyo, mbali yokhayi asayitchule yayi, ndi yomwe imatipasa chani kuti imatipasa chakudya. Ndiye katanga titha nayi kwa palibe. Ndiye palibenso nkhondo pamenepo. Palibe nkhondo pamenepo. So ife ndi mmene ndilili as a Cliff Chinyama. Koma ndikungochosapo maonena kuti nditha kukhala pa udani ndi anthu amene akutchulidwa mu ndandanda wa mayina amene akutulutsa Alexius Kamangira. Ngati kwa iwo ataona kuti nkofunika kutero, atha kutero, titha kukhala pa udani. Nanga si mwina afuna andiyike pa chinthu choti ineyo sindingachitani kuti, chifukwa ine ndilibe nawo udani uliwonse. Ine sindikunena kuti iwowo ndi akatangale. Koma kwa munthu amene akudziwa za katangaleyo, kwa munthu amene akutulutsa mayina akatangaleyo, iwowo atchulamo. Ngati ali nkotsutsa akamutsutsa amene osati adane ndi anthu, kamena alese anthu kupanga follow Alexius Kamangira, alese anthu kuyikapo ndemanga pa maganizo a zinthu zomwe akunena Alexius Kamangira, imene ndiye singagwire.